Үтүө күнүнэн оҕолоор! Бүгүн биһи эһиэхэ кэпсиэхпитин баҕарабыт нуучча улуу оҕо суруйааччыларыгар Самуил Маршакка уонна Корней Чуковскайга тэҥниир норуокка үгүстүк биһирэппит, сүрэхтэригэр ылыммыт, таптаппыт ырыа буолбут хоһооннордоох, оҕо аймахха үгүс кэрэхсэбиллээх айымньылары суруйан хаалларбыт, араас сыаналарга туран көрөөччүлэр киэҥ биһирэбиллэрин ылбыт драматическай айымньылардаах народнай суруйааччы Петр Николаевич Тобуруокап туһунан. Кини Үөһээ Бүлүү Ороһутугар 1917 сыллаахха алтынньы ый сүрбэ биэс күнүгэр күн сирин көрбүтэ. Ийэтэ Огдоочуо диэн үгүс саҥалаах-иҥэлээх, бөдөҥ-садаҥ дьахтар эбит. Оттон аҕата Ньукулай Тобуруокап аатырбыт байанайдаах булчут. Кини сылга түөртүү-биэстии эһэни, уончалыы тайаҕы сууһурар улуу булчут үһү. Петр Николаевич Тобуруокап оҕо эрдэҕиттэн айылҕаттан бэриһиннэриилээҕэ биллэрэ, барыга бары дьоҕурдаах этэ. Таайа Василий Ксенофонтович Иванов үөрэтэн-такайан, эрдэ ааҕар-суруйар буолар. Онон оскуолаҕа үөрэнэ киирэн баран, биир кылааһы эрдэ көтөр. Онтон Бүлүүтээҕи педучилищеҕа үөрэнэ киирэр. Онно үөрэнэр сылларыгар активнай общественник, үчүгэйдик уруһуйдуур, сайын пионердар лааҕырдарыгар баһаатайдыыр этэ. Өссө оскуолаҕа сылдьан хоһоон суруйуутунан үлүһүйбүт уол атыттары кытта куоталаһа-куоталаһа бэйэ-бэйэлэриттэн көҕүһэннэр хоһоон бөҕөнү суруйаллара. 1937 сыллаахтан Бүлүүгэ педучилищены бүтэриэҕиттэн оройуонугар тахсан оскуолаларга учууталынан, завуһунан, директорынан, үөрэх оройуоннааҕы салаатыгар тиийэ үлэлээбитэ. Нам Өргүөт оскуолаларыгар директорынан уонна военругунан үлэлии сылдьан 1942 сыл бэс ыйыгар фашистскай харабылдьыттарыттан Аҕа дойдуну көмүскүүр сэриитигэр ыҥырыллыбыта. Чебаркуль станцияҕа тиийэн Максим диэн ааттанар станковай пулеметчик идэтигэр үөрэнэр. Онтон салгыы маршевай рота састаабыгар киллэрэн Сталинград оборонатыгар илдьэллэр. Ити 1942 сыл алтынньы саҕаланыыта этэ. Волга өрүһү кыайан туораабаттар. Немец оҥочону даҕаны туораппат курдук артиллериянан ытыалыы, самолеттарынан буомбалыы турара. Ол иһин өстөөх көрбөт сиригэр диэри өрүс кытыытынан сатыы бараллар. Түүн эрэ хаамаллар. Сэттэ түүн хааман өрүһү этэҥҥэ туоруур сири булаллар. Сэрии буола турар хонуутун саамай инники кирбиэнигэр тахсан кэлэллэр. Сытыы харахтаах саха уола кэлбитигэр үөрэллэр, станковай пулеметтарынан ытар киһи ордубатах эбит. Онтон теплоходунан Саратов куоракка аҕалан алта ыйы быһа эмтииллэр. Ол кэнниттэн сааны кыайан тутар кыаҕа суох диэн дойдутугар төннөн кэлэр уонна араас оскуолаларга саха тылын учууталынан, сороҕор биология, география учууталынан үлэлээбитэ. Нууччалыы-сахалыы олус элбэх кинигэни ааҕара. Уус-уран литератураттан ураты барыннан бары интэриэһиргиирэ, кини билбэтэҕэ-көрбөтөҕө, быһаарбатаҕа суоҕа. 1961 сыллаахха Москваҕа Максим Горькай аатынан литературнай институт иһинэн үлэлиир икки сыллаах үрдүкү литературнай курстары бүтэрбитэ. Икки сыл Саха сирин суруйааччыларын сойууһугар литературнай сүбэһитинэн үлэлээн баран эмиэ учууталлаабыта уонна бүтэһигэр Москватыгар тиийэн били литературнай институтугар тылбаасчыттар салааларыгар үөрэнэр саха оҕолорун саха тылыгар уонна литературатыгар түөрт сыл үөрэтэн кэлбитэ. Петр Николаевич Тобуруокап айылҕаттан бэриллибит чаҕылхай талаанын барытын эдэр көлүөнэҕэ анаабыт оҕо тапталлаах суруйааччыта, учуутала, бастыҥ атаһа, улахан доҕоро буолан кини айымньылара көрдөөх-нардаах, оҕо саҥатынан чуопчаараллар, чаҕаарыйа күлсэллэр. Мантан даҕатан эттэххэ, эһигитини кытта кырачаан сааскытыттан саҕалаан олус тапсан кэпсэтэр, остуоруйалыыр, чабырҕахтыыр, таабырынынан хоһооннуур, өйгүтүн эрчийэр, элэккэй эйэҕэс сэһэнньит киһиннэн Петр Тобуруокап буолар. Айымньылара ааҕааччыга төрөөбүт дойдутун, тулалыыр айылҕатын таптыырга, сылаас иэйиини, сырдык санааны саҕаллар. Кини оҕолорго олус элбэх айымньыны айбыта. Кэрэчээн маҥан лыах көмөтүнэн эһигини уруһуйдуурга үөрэтэр, буукубалары түргэнник ылынаргытыгар азбука чабырҕах айбыта. Бэл, тэлгэһэҕэр туох баарын хоһоонунан хоһуйар, уулуссаҕа хайдах сатаан сылдьаргытын толкуйдатар, ытанньах герой буолбатын эһиэхэ сэрэтэр. Ай-ой-эй оҕолор тустарынан көрүдьүөс остуоруйалаах. Оттон эн үлэһит хоһуун буолуоххун баҕаран, оҕо бары хоһууна оҕуруокка, отууга диир. Төрөөбүт дойдугун, төрөөбүт ийэ айылҕаҕын харыстыы, ытыктыы үөрэнэргэр кыра эрдэххиттэн бэлэмниир, такайар. Петр Тобуроков хоһооннорунан Герой Николай Саввич Степанов аатынан Бүлүүтээҕи үһүс нүөмэрдээх оскуола төрдүс Б кылааһын үөрэнээччилэригэр ыалдьыттыах. Бүгүн алтынньы 25 күнүгэр Петр Николаевич Тобуруокап 105 сааһыгар аналлаах уруокпутун саҕалыыбыт. Бүгүҥҥү темабыт биһиэнэ Мин күн күөрэгэй ньургуһун тойуксутабын. Динара бүгүн эбиэт кэннэ библиотекаҕа көрсүөхпүт. Здравствуйте. Петр Тобуроков кинигэлэрэ баар дуо? Бааллар аһа, билигин эһиэхэ көрдөрүөм сөп. Киһи бэйэтэ баҕардаҕына, баҕарбыт баҕатын ситиһэрин, кыахтаах сатабыллаах, өйдөөх буоларын өскө наһаа баҕарыаҥ хоһоонугар көрөбүт. Өскө наһаа баҕарыаҥ, наһаа күүскэ кыһаныаҥ, баҕарбыккын толоруоҥ, санаабыккын оҥоруоҥ. Өскө наһаа баҕарыаҥ, күүстээхтэн күүстээх буолуоҥ, сулустарга айанныаҥ, муоралары уҥуордуоҥ. Өскө олус кыһаныаҥ, барыны бары сатыаҥ, борохуоту салайыаҥ, тыраахтары урууллуоҥ. Өскө наһаа баҕарыаҥ, наһаа күүскэ кыһаныаҥ, өйдөөхтөн өйдөөх буолуоҥ, күүстээхтэн күүстээх буолуоҥ. Петр Тобуруокап кыргыһыы хонуутугар сылдьыбытын уонна сэрии тематыгар элбэҕи суруйбута. Ол курдук Иванов Данил толоруутун истиэххэйиҥ. Астына саныырым миэнэ биир, хаанымсах фашист ыт сэриилиир, ыарахан күнүгэр баар этим, ынырык кыргыска киирбитим, кэннибэр баар дьонун кэрэммэт алгыһа, иннигэр сирдиир дьолун кыайыы чаҕыла. Ааҕар киһи элбэҕи билэрин, өйдөөх буоларын, төрөөбүт дойдуну билэргэ, таптыырга, бэрээдэктээх, үтүө майгылаах буоларга кинигэ оруола улахан. Кинигэ диэн хоһоонун истиэҕиҥ. Кинигэ. Бэҕэһээ чугас лааппыттан мин саҥа кинигэ атыыластым. Аҕыйах лииһи ааҕаатын, аһыырбын умна ыллардым. Барыта кырдьык, барыта баар, чахчылаах суоллары суруйбуттар. Бэл бэйэҥ даҕаны ардыгар мин дуу дэниээн курдуктар. Ытыктыыр доҕорбун көрсүбүт, кэпсэппит саҕа астынным. Оннооҕор арыый өйдөммүт, улааппыт курдук сананным. Ити курдук Петр Николаевич бэйэтин олоҕун төрөөбүт норуотун ыччата сайдарын, кэскилэ кэҥиирин, саргыта салалларын туһугар анаабыта. Кини айбыт кэрэ айымньылара саха тыллаах баарын тухары үөскүүр ыччаты, үүнэр көлүөнэни үтүөҕэ-кэрэҕэ уһуйа, үөрэтэ-сайыннара, иитэ-такайа туруохтара.